Diyos marahay na aga sa inagabos mga tugang, pagirumdom sa mga devoto na San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtatabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o hugna sa laogan Santa Misa. Mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. We all rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude,
so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadonongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin na utoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kabaliputan nagsakit. Hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamamoto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man ang kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngalan ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan Webes sa ikaduhang semana kan Kwaresma. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Jacob family. Thanksgiving offered by Joey and RB. Special intention offered for Aldian S. Bo, offered by Sarzabo family. For good health of Irene, offered by Messingbird family. For the success of board examination for MedTech licensure on March 5 to 6, 2026, offered by James Lorenzo Valenzuela. For board examination for March 5 to 6 of Maria Teda Reyes said,
offered by said family. For guidance and passing of board exam for MedTech for Nicole Kayla S.J. de Guzman on March 5 to 6, offered by Irene de Guzman. For Nathan Prianes to win Taekwondo tomorrow for Palaro, and for Nicole Prianes to pass the entrance exam, offered by Danica Prianes. For guidance to pass the MedTech licensure examination this March, offered by Christian Serdon. Special intention for Ellen Krista Laksa for her Medical Technologist Board exam on March 5 to 6, offered by Lourdes Albaitar. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag, para kay Ricardo Dulot kan Aike family, for Domingo and Aludia, offered by Lana family. For Vicente and Felipa, offered by Joey and Arby. For Beda, offered by Noni Nacion and family. For Dante, offered by Lana family. Asin para kay Socorro, Dulot kan Marbella family. Banwaan ng Diyos, matinog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa Diyos di pagkamot, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Webes, espesyal niya itong idinudulot ining Santa Misa sa pag-arang, paghagad kan tabang, kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Espesyal niya itong isabay ang pagpamibi para sa katuninongan kan kinaban, lalong-lalo na duman sa parteng Middle East. So, ipamibi niya to ang katuninongan, kaligtasan, asin proteksyon, kan kada saro, lalong-lalo naan sa tuyang mga kapamilya na yaon duman. Ngunyan, midbidon tapo an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad, ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos, nagbabago asin namumuot sa kalinigan, biri ka sa imo ang puso kan sa imong mga surugoon, tanganing nasagom sa init kan sa imong espiritu, maabtan sindang pusog sa pagtubod, asin mahigos sa gibo.
Uli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as inagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Ginono sa libro ni Propeta Eremias. Ini ang sabi nin kagurangnan. Herak man sa tawo na nagsasarig sa tawo, na ang paglaom yaon sa mga bagay nin laman, na ang puso talikod sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa alang na tinanom, na yaon sa kadlagan. Dai nahihiling ang karahayan na minadatong, nag-ierok sa mga alang na daga, daga na daini nabubuhay, daini nag-eerok. Paladan ang tawo na nagsasarig sa kagurangnan, nan paglaom yaon kiyawe. Siya nakakabaing sa kahoy na tinanom, sa pangpang nin tubig, na ang gamot nakakaabot sa sulog. Daing kahaditan, kun minadatong an init, an sa iyang mga dahon, danay na berde, daing kahandalan, minsan daing mag-uran sa bilog na taon, daing untok ang pagbunga, an puso madaya urog pa sa gabos na bagay, asin maraot. Si Isa ay an makakatugkad kan sa iyang ilom. Ako ang kagurangnan, ako ang nakakatalastas kana sa puso. Namimidbid ko kung ano ang nasa isip. Tanganing ikatao ko sa labang saro, an maninigo, susog sa iyang paglakaw, susog sa iyang mga gibo. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Paladan ang tao na dai nagsusunod sa hatol nin tampalasan, na dai naglalakaw sa dalan nin mga makasaalan, dai nagtutukaw sa kaibahan nin mga paralanghad. An sa iyang kaugmahan, yaon sa tugon nin kagurangnan. Tugon na sa iyang pinaghuhurup-hurup, aldaw banggi. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Siya nakakabaing sa kahoy na itinanom, sa tampinin tubig na nagbubulos. Kahoy na nagbubunga sa takdang panahon, na ang mga dahon dai maluluyos, sagkod lamang. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Bakong siring kaiyan ang tawong tampalasan, ang mga ini nakakabaing sa ata, na ipinapadpad kang duros, binabantayanin kagurangnan, ang dalan nin mga matanos, alagad ang dalan nin mga tampalasan, dinadara sa kagadanan. Paladan ang mga naglalaom sa kagurangnan. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Magayunon, mahamisot, tataramon, buhay. Magayunon, mahamisot, tataramon, buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imo spirito. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga Pariseo, sarong mayaman nagubing nin purpura asin lino,
asin arual daw masiraman kinakakan. Duman sa iyang pintuan, may sarong makilimos na ang ngaran Lazaro, pano lugad, daing ibang kinakakan kundi ang mga rakdag, na nahuhulog sa lamesa kan mayaman. An sa iyang mga lugad, dinudulok asin dinidilaan kan mga ayam. An makilimos na gadan, asin dinara kan mga anggeles sa kataid ni Abraham, an mayaman na gadan man, asin ilinubong. Duman sa impyerno sa tahaw nin mga kasakitan, an mayaman nagtingkalag na hiling sa harayo, si Abraham asin si Lazaro sa kataid niya, asin nagkurahaw, amang Abraham, kay raki ako. Sugo si Lazaro na dumugon sa tubig an sa iyang muro, asin paliputon an sa kong dila. Hulita ako naglalaad sa mga kalayong ini. Si Abraham nagsimbag, aki, girumduma, naan mga karahayan inako mo kan ika nabubuhay pa. Asin si Lazaro naman mga kasakitan, kaya ngunyan digdi siya rinaranga. Mantang ika dyan, nagtitios. Lain pa kaini sa pag-ultanan niya to, igwanin dakulang bungaw. Nadainin nakakaagi, hali digdi, pasiring dyan. Ni hali dyan, pasiring digdi. Ang mayaman nagsabi giraray, kung siring, nakikimaherak ako sa imo, ama, suguon mo si Lazaro sa harong nin sa kuyang ama, hulita igwa ako nin 5 tugang, patanidan sinda tanganing dai, makadigdi sa lugar na ininin padusa. Si Abraham nagsimbag, yaon sa inda si Moises, asinan mga propeta, ang mga ini, iyoan sa indang paghinanyugon. Ang mayaman nagsabi, dai amang Abraham, kundi kun may saro sa mga gadaan, ang magbalik sa pag-usip sa inda, magsusulsul sinda. Si Abraham nagsimbag, kung dai sinda maghinanyog kay Moises, asin sa mga propeta, dahil man sinda matubod minsan igwanin mabuhay sa mga gadan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pamilyar na maray sa tuya ining istorya kan Ebanghelyo, istorya ni Dives. Although dahil siya pinangaranan digdi sa Ebanghelyo, itong mayaman, sosog sa mga biblical scholars, ang ngaran niya Dives, na nagsisimbulisa raw ang kahulugan, rich man, as in, si Lazaro. Kung siguro, dahil tausong-uso na niya nining CCTV, sa langit igwanin CCTV, as in, tigre-record ang kada tigigibot adigdi sa kinakban, so mga day nagtutukaw sa inutan, pag nagsisimba, kung naka-record ini, yan. Bako sa na po gabos na pabibi, o sabihon ta, bako sa nagabos na tigigibutang pagsimba ang naka-file sa recording na ini. Kundi pati itong mga panahon na kung sain kadakol kitang mga tao na dait rinatratong tama. O sabihon ta, kung paano ta tigtatrato, asin linalampasan lang itong mga taong sa tuyang naaagihan, lalong-lalo na po itong mga nangangaipo sa tahaw niya to. So sabi nga ni kayan, ang buhay daa, digdi niya to sa kinaban, ini ang exam. Asin, ang pag-check kang papel, pag kita nagadan. Sarong nabasa kong kasabihan, life is the test and eternity reveals the results. Tama. Taano man na ginikibot adigdi sa kinakban, igwa po iyanin, tundag, pag-abot kan panahon. Ibig sabihon, we are judged not only for what we did, but also by what we chose to ignore. Yeah. So mga pinasiparata. Pakausan ako, so anong ginibuta kundi, sudaita man, ginibo na dapat gibuhon ta. In other words, we will be judged not only by what we have done, but by what we have also failed to do. Tatigtok doan baka kita sa katekesis na duwang klase ang kasalan, the sin of commission and the sin of
omission. So kaya, tigtatawan po kita kainin impresyon na our actions carry consequences. Ano man na ginigibuta, igwa po iyan in konsekwensya. Magpuon sa mga desisyon, magturog sa daog kan misa, igwa iyan in konsekwensya. May tundag iyan pag-abot kan panahon. The choices we make today will speak for us tomorrow. What we do now prepares the place where we will stand later. Tandaan ta po iyan. Ining mayaman digdi sa Ebanghelyo, si Dives, day po siya tigkondinar dahil tamayaman siya. Tas isay na kayan mahinguwa sa tong magyaman kung sigurado pala naan mayaman sa impyerno. No. It's not because mayaman siya, kaya kinundinar siya digdi sa Ebanghelyo, kundi dahil may nahilig siyang dukha na si Lazaro sa pintuan niya, alagad dain niya lamang ini tinabangan. Our daily action, sabi ko nga ni, become the verdict of our lives. Sa harong, sa trabaho, di ba sa tuya, matrabaho, diyan sa tinampo, may mga Lazarus mang kitang nasasabatan, kaya lang, kadakla na beses, ninalampasan ta. Sabi nga ni kayan sa Tagalog, wala namang ginawang masama, pero wala ding ginawang mabuti. Dahil mambagal ngaya akong ginibong sala, linampasan ko lang, dahil ko tinabangan. Pero dahil man ikang ginibong marhay. So, magayunon ining pagirumdum kan sa tuyang Ebanghelyo ngunyan. Kung paano ta palang trataron, ang sa tuyang kapwa ngunyan, shapes our tomorrow with God. Kaya hinguwahon ta daw, ngunyan pa sana, ang langit, mamatean na niya to, digdi sa kinaban. Siguro sa paagi kan mga magayon, marhay, nagibo, na sa tuyang pwedeng gibuhon sa satuyang kapwa. Lalong-lalo na duman sa mga nangangaipo. A kind word to someone ignored. Siguro, patas na desisyon sa laog kan sa tuyang lugar nin trabaho, paghiras nin pagkaon sa mga nangangaipo. Bako itong pipaagi sa money hunt, tatabangani, pero kumikita pa rin. Diba? Pagtabang sa inda, o pagdangog sa mga nangangaipo kan sa tuyang guidance, or perhaps sa tuyang advice sa inda. I think these are simple acts that already shape heaven in us. Sabi nga ni kayan, langit sa lupa. So namumutan ko mga tugang, may mga Lazarus po sa gate kan buhay ta. As in aram ko, we can identify all of them. Aram ta kung sisay po sinda. Ang simpleng hapot sa tuya ngunyan, will we notice them? Or will we act or not? Sa inda pong pangangaipo, habang igwa pa kita nin panahon. Sabi nga ni po kayan, the way we treat the Lazarus at our gates today will echo in eternity. And rumdumon ta, susog sa istorya kan sa tong Ebanghelyo, pagdating ng panahon, time will come that there will be a great chasm where the choices we have made will be irreversible and permanent. Nakimahera ko ta si Dives, baka pwedeng makabalyo, alagad igwanin dakulang buungaw, dakulang ampas. Yan. Baka umagayon so term digdi, baka sala ang pagka-pronounce bungaw, buungaw.
May dakulang ampas na kung sain anyaon digdi, dai na makakaduman. Anyaon duman, dai na makakadigdi. Pagdating ng panahon, our choices will be permanent and irreversible. So let us act now and live our lives wisely and responsibly before it becomes too late for us. Sana, pagdating ng panahon, ikaw pa rin at ako, makuha natin ang ating sarili sa langit. Amen? Sagaran ka naman, Ati, as in the Espiritu Santo. Amen. Magpamibig ka mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang maako mandugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami pabanalaan sa mong gawi nin sakripisyo ngunyan, tanganing an ipinahayag sa nahihiling na gawi nin Kwaresma, magkaigwanin dain nahihiling na bunga, puri kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong spiritu. Taasan mga puso. Initaas mina sa kagurang Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Toong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas. Nanay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, an kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, natalingkas an isip, sa mga maraot na kamabutan, pakinabangan ninda ang mga agi sa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay, kaya kay ba, kan gabos na santos sa Sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa ibo, dahil tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitasan. kagurangnan, ikanangganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa ibong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo,
asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinaparmareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, tapid na pagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaibtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, ken buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagaan ng siling sa langit, ang samong kakanon sa arualdaw itaom mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging dani na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamrawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyok, sosok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Sa tuya po mo niya, naihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara akan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara akan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo ani ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naas sinan sa kong kalag mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Please kneel. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamipi kita. O Diyos, ining mga sakripisyo, magdanay sa mo sa gawi, asin magpusog man sa mo sa gibo. Uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po inyo sa pagmantinir ng mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 20,612 pesos and 55 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras din misa, nagabot po sa 1,109 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,467 pesos and 25 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan ng Pebrero, hali sa tada canisters, igwang total na 11,196 pesos and 75 centavos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuwaon sa opisina ang canister, tanganing magpuo naman na maghulog para sa bulan Marso. Siring man si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Teodoran Albay, o ordinahan sa pagkapadi sa Abril 2, sa oras na alas 8 ng pagkaaga,
kasabay kan Christmas sa Albay Cathedral. Kung sisay man po ang may aram na makakaulang sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya o sa chancery. Ang Katiwala 1008, magkakaigwanin fundraising activity na may temang Sayaw nin Pagrokyaw Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal sa opisina. Siring man po digdis sa tuyang parokya, magkakaigwa po ng kumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga para sa mga maawot magpalista asin iba pang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Asin maawot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 1,400 pesos, tulong tig 1,000 pesos, 900 pesos, 550 pesos, limang tig 500 pesos, asin 200 pesos. Salamat po, asin Diyos mabalos. Salamat po sa ido ka po, lalong-lalo na si mga nagsipaglingkod sa tuya pong Santa Misa. An kagurang nan mapas sa indo. Asin sa imong spirito. Idukuan payo asin maghagad kan bendisyon in mahal na Diyos sa tabang, asin pamipi kan sa tuyang mahal na patron, antabayan kamo kan kagurangnan, sa oral daw nindong pagkabuhay, ilikay sa anuman na mga pagpiligro, asin pag-alaman, lalong-lalo na sa anuman na kahedangan, iwaras sa indo ang mga kinakaipuhan indong grasya, kusog, kakayahan, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Amen. Ininahagad mi, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos ka Diyos na mamumuton na sinmaherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Saludas the day, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuhan, si mo man na hipnoa, tungawas sa mong kamutakan, ulungas sa mong kailangan, o sanhu. Sa bagyo kami nako, lalong nagrarong mananit, kan buhay aba ang sakit, sa dagang palumpait, dakol na simo tinabagan, ulikan simong kapangyarihan, o sanhu. Sanudas Tadeo, kami ka erakiban. Good night, good morning.